Iyo wasegulira lero. Haleluya. Mami, mapulani ndi mapulani ya Mulungu tosiyana. Tinakonzekera zinthu zina kuti apa siku losegulira kuzachitika zakuti zakuti, zimene ziya zakuthupi, koma Mulungu mwini kachisi amene adakonza kuti pano pazakhala kachisi ngati inu tine sitimaziwa, koma iye adali kusiku tsiku limene adalikonza kuti kachisi akusegulire, ndipo pulani yake adakonza kuti tsiku limene akusegulira kachisi inuyo ndi anzanu muzakhala muli pati? Muli pano. Koma anzanu ena amene asanabwere kachisi pakhala ali pati? Imene ndiye pulani ya Mulungu. Teno moyo wanu usasausike pakulingalira kuti lero siku limene timapemphera, lero pamene kuti Yohane ndime yake ya 3, pa ndime ya 3 pali mawu amene ali Yesu Nikodemu zakubadwanso mwatsopano. Amen. Yesu ali kumphunzitsa Nikodemu zakubadwanso mwatsopano. Mothamangira nthawi tiwerenga. Koma panali munthu wa Afarisi dzina lake Nikodemo, mkulu wa Yuda. Iyeyu anadza kwa Yesu usiku nati kwa iye, "Rabi, tidziwa kuti inu ndinu mphunzitsi wochokera kwa Mulungu, pakuti palibe munthu akhoza kuchita zizindikiro zimene inu muchita ngati Mulungu sakhala naye." Yesu anayankha nati kwa iye, "Indetu, indetu, ndinena kwa iwe, ngati munthu sabadwa mwatsopano sangathe kuona ufumu wa Mulungu." Nikodemo adanena kwa iye, "Munthu akhoza kubadwa bwanji atakalamba? Koma akhoza kulowanso m'mimba mwa mayi wake kubadwanso?" Yesu anayankha, "Indetu, indetu, ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi Mzimu, sangathe kulowa ufumu wa Mulungu." Amen. Moti malemba, buku lopatulika likufotokoza zakukumana kwa anakamuna awiri, Yesu komanso Nikodemo. Baibulo likufotokoza kuti Nikodemo adali mkulu wa Afarisi, Nikodemo adali wamsembe, Nikodemo adali ngati papa. Amen. Mkulu wa Afarisi, Afarisi onse mkulu wawo adali Nikodemo. Ndipo Nikodemo timutenge ngati iye adali ngati mwini chipembedzo. Komano Nikodemo malemba akufotokoza kuti usiku wa tsiku lina adaona iye uja, ataona ntchito zimene Khristu Yesu adali kugwira zachifundo, ataona kupempherera anthu kumene Khristu Yesu adali kuchita, ataona mphamvu ndi zatsopano zimene zidali mwa Yesu, akuti Nikodemo pakukhala mkulu wa Afarisi, mkulu wa chipembedzo, adaona kuti izi sizikuchitika mwawamba. Amen. Moti usiku umenewu Nikodemo adayenda, akuti adakampeza Yesu. Moti nyumba imene Yesu amagona mudalinso anthu ambiri, komano adayesesa kugogoda, "Timafuna tionane ndi Ambuye Yesu." Akuti Nikodemo adaonana ndi Yesu, adamuwuza kuti, "Ambuye, ndidziwa kuti inuyo palibe akhoza kuchita izi ngati Mulungu sakhala naye. Inuyo ndi amene Mulungu wakhala naye. Kodi ndingachite bwanji kuti ndilowe ufumu wakumwamba?" Ameni. Nikodemo pokhala mkulu wa chipembedzo, Nikodemo pakukhala mkulu wophunzitsa chipembedzo, wophunzitsa malemba, komano padali chinthu chimodzi chimene iye samachidziwa, ndiye chakulowa mu ufumu wakumwamba. Haleluya. Moti ine zikundipasa chimwemwe kuti Nikodemo pokhala mkulu wa chipembedzo, adakhala mkulu wa chipembedzo mwina kwa zaka 80, komano ankaphunzitsa Akhristu, ankaphunzitsa otumikira Mulungu, komano samaphunzitsa ngati mmene Mulungu adali kufunira. Haleluya. Chifukwa chani? Adapitanso kukafunsa, "Kodi ndikhoza kulowa bwanji ufumu wakumwamba?" Kusonyeza kuti zimene Nikodemo ankaphunzitsa sizinali zovomerezeka pamaso pa Mulungu. Haleluya. Moti koma anthu amene ankaphunzitsidwawo ankaona ngati ali kuphunzitsidwa zenizeni za ufumu wa ndani? Wa Mulungu. Kwa zaka zonsezo Nikodemo adali kuwanamiza bonse. Achulukanso ochuluka masiku ano abodza amene akhala ndi kuphunzitsidwa ziphunzitso zabodza, komano mmoyo mwawo akuona kuti ali kuphunzitsidwa ziphunzitso zimene zingakawa.